Does dim pris ar yr un o'r nwyddau welwch chi yn ffenest y siop yma ym Merthyr. Os ydych chi am eu prynu nhw, rhaid chi fynd i fewn i'r siop a chwarae bingo neu wynam bandit, ac yna ennill tocyn i'w gyfnewid am beth bynnag ydych chi isio. Dydy Cyngor Merthyr ddim o blaid y system yma, ac yn arbennig felly Gareth Foster. Wel, dwi'n meddwl ffordd orau i datblygu stryd fawr Merthyr. Mae yna ffigurau ar gael sy'n dangos bod llawer o bobl yn ymroddi yn cael diction i gêm yr hyn. Ac dwi'n meddwl fel mai yn bresennol yn Merthyr, mae yna digon o lefydd i chwarae bingo. Ac dwi'n meddwl os da chi wedi weld y lle bingo, be maen nhw'n walk-in bingo dwi'n meddwl bod nhw'n galw'r lle. Ac hwn dwi'n ofn i bobl mynd i mewn a gwastraffu i pres bwyd a bethau fel hyn yn y lle yma. Mi oedd yna pryd oedden ni yr cynllun o blaen yr cyngor yn dweud bod sa ddim twrw ar y stryd, ond efo'r tywydd braf da ni wedi cael yn ddiweddar, mae yna llawer o dwrw wedi dod ar y stryd. Mae bingo yn iawn, dwi'n meddwl, yn llefydd fel Rhyl a'r Bari, ond i stryd fawr Merthyr, dwi'n meddwl bod yr cynllun yma yr ffordd da ni eisiau datblygu Merthyr a'n stryd fawr. Sefyllfa'r siop yn y stryd fawr sy'n gwerthu'r lle ac yn denu'r bobl meddai Barry Noble y perchenog, sydd wedi bod yn y busnes ar hyd I oes. Mewn ffeiriau yng Ngogledd Lloegr oedd I stondinau tan 1961, pan ddechreuodd y siopau bingo yn ardal Birmingham. 767, green 6 and 5, 65, green 6 and 9, 69, white 5 and 3, 53. Fe dykiodd y syniad cystal nes bod 10 siop dan I ofal rwan, ac mae'n gobeithio agor tair arall yn ne Cymru yn ystod y deufis nesaf. Tydi Barry Noble ddim yn hysbysebu'r lle I ddenu pobl. Welwch chi mor gair bingo yn agos i'r lle. Fod y gyfraith yn caniatáu I blant dan 19 oed chwarae bingo, mae'n reol gan y tŷ arbennig yma I cadw nhw draw. Does na neb ar Gyngor Merthyr wedi bod yma yn gweld y cewch am 10 ceiniog 4 disg I chwarae 4 gêm. Ac os byddwch yn lwcus efo un llinell gyfan, yna fe gewch wobr o docyn sydd werth o leia 5 ceiniog ar 20. A gyda'r tocyn yna, fe gewch ddewis gwobr. Rhywbeth I addurno'r tŷ neu nwyddau sydd bob amser yn dderbyniol. Cyflogir 8 neu 9 o ferched lleol yma yn Merthyr, ond 450 ydy'r cyfanswm sy'n cael ei cyflogi gan Barry Noble ledled y wlad. Gwragedd tŷ sydd â 10 munud neu chwarter awr amser I aros am fws ydy'r heliw o chwaraewyr. A phensiynnwyr sydd eisiau cwmni ydy'r gweddill. Chydig iawn o ddynion weles I ar gyfyl y lle, ond efallai bod nhw yn galw yma gyda'r nos, gan bod y lle ar agor o 10 y bore tan 10 y nos. Mae Barry Noble yn teimlo bod y cyfryngau wedi bod yn llawdrwm iawn arno, a bod y cyngor yn ofni rhywbeth na wyddon nhw ddim amdano. Wedi'r cyfan, pa haws sydd gan y cyngor I ddeud wrth y cyhoedd lle a dylan nhw wario'u harian. Does neb yn cwyno fod na wario mewn tafarnau. Ches I fawr o lwc hefo'r bingo, felly beth am drio rhywbeth arall?